Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di tengah pandemi yang telah melanda negeri kita ini. Ya, itulah COVID-19. Pasti teman-teman sudah tidak asing lagi mendengar kata COVID-19 ini. COVID-19 atau Coronavirus Disease 19 merupakan penyakit menular yang disebabkan oleh virus SARS-CoV-2 yang menyerang sistem pernapasan. COVID-19 dapat menyebar dari orang ke orang melalui percikan-percikan dari hidung atau mulut yang keluar saat orang yang terjangkit COVID-19 batuk atau bersin. Maka dari itu, penting untuk kita dalam memperhatikan etika batuk dan bersin yang selama ini sering kita sepelekan. Memperhatikan etika batuk dan bersin merupakan salah satu cara penting untuk mencegah penyebaran virus secara luas. Selain itu, dengan memperhatikan etika batuk dan bersin, kita juga dapat memberikan rasa nyaman kepada orang yang ada di sekitar. Berikut ini adalah 6 langkah etika batuk dan bersin menurut World Health Organization. Yang pertama, tutup mulut dan hidung dengan tisu saat kita ingin batuk atau bersin. Yang kedua, jika kita tidak memiliki tisu, gunakan lengan atas atau siku untuk menutupi saat batuk dan bersin. Ketiga, hindari menutup mulut atau hidung saat kita ingin bersin dengan tangan. Yang keempat, buang tisu bekas batuk dan bersin tadi langsung ke tempat sampah. Yang kelima, tidak lupa mencuci tangan dengan sabun setelah bersin, tentunya dengan memperhatikan cuci langkah yang benar menurut World Health Organization. Menjaga kebersihan tangan adalah salah satu cara untuk menghindari sakit dan menyebarkan kuman pada orang lain. Yang keenam, jika sabun dan air tidak tersedia, gunakan pembersih tangan yang mengandung alkohol setidaknya 60% untuk membersihkan tangan dari virus dan kuman. Nah, teman-teman, itu tadi etika batuk dan bersin yang benar menurut World Health Organization. Mari kita terapkan etika batuk dan bersin yang benar ini untuk mencegah penyebaran virus corona. Walaupun hanya sederhana, namun maknanya sangat besar.